mga butang, mga portion, Lord, na alang ka namo, Ginoo, kini mahimong mag-sustain ka namo sa tibok simana, O Diyos. Dalay ko Ikaw, we praise your holy name, O God. We praise the name of the Lord Jesus Christ. We lift up the name of the Lord. You are the name that is above every name. Your name is above every name. That at the name of Jesus, every knee shall bow and every tongue shall confess that you are our Lord, that Jesus is Lord to the glory of the Father. Lord God, your presence is with us, and we declare, Lord, your presence. Lord, the Holy Spirit be in this hall, be in this sanctuary. It shall dwell in us. Holy Spirit, you are with us. Holy Spirit, you are among us. You dwell in the presence of your people. You dwell in the midst of the congregation. You are the Holy Spirit whom we believe. You are the Holy Spirit that is comforting. You are the Holy Spirit who guides. And you are the Holy Spirit who counsels. Oh, Holy Spirit, Holy Spirit. Oh, in our midst. Later pa, later. Holy Spirit, in your own way. You are our program in this morning Sunday celebration. Holy Spirit, bring us into you, the one you desire, God, of us. Of us, O Lord God. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. You are worthy. For you are our wisdom. For you are the one whom we worship. That we worship in spirit and in truth. That we worship the God of Abraham, the God of Jacob, the God of Isaac, the God of old, the God of the 12 disciples. Oh, yes, you are. Yes, you are. Yes, you are our Lord. Yes, you are. Yes, you are. We come into your presence. We come into your presence with boldness, with an open heart and open mind today. Oh, Holy Spirit. Oh, God, move. Oh, move. Move in this place. Move in this altar. Move in your own way, O God. Salamat, O Diyos. Nagtinigan nason, Lord. Imong ipanaghiyan. Tinigan nason sa Pilipinas, Ginoo. Una kay plano, mayong plano. Tinigan nason. Plano sa pagmalangko. Plano sa pag-protect. O plano sa pag-uswag. Plano, may plano, Lord God. Umayong future, alam nini nga naso, Ginoo. Lord, i-bless ang among mga officials, ang among president, ang among vice president, Lord. Gamitan sila, Ginoo. Gamitan, Ginoo. Aron matuman ang imong kabubuton sa among nason. Gamitan iniwas. Gamitan sila, Lord. Bless, Lord, si President Marcos. Bless, Lord, si Vice President Sara Duterte. Bless, Lord, ang kanang mga senators, Lord. Holy power mo, God. Your will be done in this nation, O God. Doon namin maayong plano, Ginoo. Doon namin maayong election na buot na mahitabo sa among nason, Ginoo. But Lord, ikaw mas labaw nga doon ay maayong plano alang kining nason. Mga butang among ginahuna, Ginoo, nga mangayo apan dili imong kabubuton. Aman mga butang nga among gituan nga dili maayo apan imong kabubuton. Matuman kini
ni Ginoo sa among nasod. Lord, ang inyong programa patuman kay Ginoo nini nga nasod. Aron kini nga nasod mga lagad ya kanimo. Mga lagad Lord ang matagusa, matag Pilipino Ginoo mga lagad ya kanimo. Walay ko ikaw sa walay katapusan ng mga Lord, i-bless ang among syudad sa Iligan. Lord, ayaw masandi Ginoo ang mayor. Ayaw masandi ang among vice mayor. Ayaw masandi Lord ang city council. Lord, ang kaalam, imong ihatag na ito kanila. Ang imong kabubuton Ginoo, ang direksyon ni mo Lord alang sa among syudad sa Iligan. God, matuman, sumalay kayo sa imong kabubuton o Diyos. Ang among kasing-kasing Lord na ang among syudad, lampo, pagmalinawon, kung nagama kinabuhi na mahimong maluwas Ginoo. Pagalagan diha sa imong presensya. Kaya sa pangalan ni Ginoong Jesus, salamat o God. We honor you, Jesus. We honor you, Jesus, for our city. Lord, we bless ang mga kasimbahanan. Dining syudad Ginoo, mga evangelical churches, mga born-again churches, mga Baptist churches, the churches that believe the Lord Jesus Christ, our Savior and Lord. I pray that you will use the pastors, use the believers, use the churches of God. Lord, that this city will be turned upside down by the name of Jesus Christ, that every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus is Lord in this city of Iligan. Salamat God, alay ko ikaw. We give you glory and honor, Jesus. Lord, i-bless Ginoo matag-usan mga taga-royalty Ginoo. Lord, i-send Lord ang ilahang mga bilib sa pagpadulong diri. Kagaya sila tinguha mga desire na magasimba kanimo Ginoo. Lord God, ang kaminaw sa presensya diha kanimo Dios aron musimba sila diha sa Espiritu kamatuoran. Salamat Amahan. Salamat o Dios kay ikaw nag-agiya sa matagusan. Muna kini nga dapit sa imuhang mga kanang-kanugan. Katong mga wala nagplano musimba Ginoo, musimba sila o Dios. Katong nagplano nga musimba Lord, dili mapapagan sa tanas sa ngalan ni Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus, they will have victory. They are victorious. What they desire to worship your God shall come to pass, Lord. And they will worship together with us, Lord, together with your people. And the presence of the Holy Spirit shall sweep this place mightily in the name of Jesus. Supernatural things will happen in this place. Supernatural miracles shall happen in this place, Lord. Change of lives, change for the better of God. Development and increase, maturity shall come, Lord God, all of us, Lord, in the name of Jesus. That we will learn the precepts of the Lord, that we will learn the words of God, that we will obey the word of God, Lord. Everyone will obey you, Lord God. Obedience is better than sacrifice, Lord. That we will seek you, Lord, first of all in our lives. All the rest, Lord, are secondary. All the rest are auxiliary, Lord God. But you are first place in our hearts. The people of God shall consider you first place in this sanctuary. Thank you so much, Lord God. Dalay ko ikaw, salamat, Lord. Kaya sila magaday kanimo. Kaya sa Espiritu kamatuoran. O dalay ko ikaw, salamat naman. Glory to Jesus. Glory to God. Hallelujah. Palagpagan nato ang Ginoong Hesus. Glory to God. Glory to Jesus. Blessed be the name of Jesus.
Lord, ikaw ang nag-iya sa among kasistasin. Sa among kinabuhi, Lord. Lord, sama sa kata nga iyong igunit, Lord. Imumit igunitan, Lord, o wala ikasagdahan. Kaubay ka, kanunay ka, Lord God, nag-auban sa kalusaw sa kanamo, Lord. Praise your name, God. Lead us today, Lord, while we worship. Make this place, Lord, holy, where we can encounter, Lord God, your presence, your love, and Yes, healing, Lord. Jesus. In Jesus' name, We praise your name, God. we
Di ko makamuhin iyong sisi. Imo kong ipaningin, kibuhat ang tanan, di manuntang kinahanglan. Kung mga imong di malaban,
Nalimunan tuyong ko, karagatan sa loob. Ang pagtingin di makamitan, sama sa imong buhay. Nalimunan tuyong ko, karagatan sa loob. Ang pagtingin di makamitan, sama sa imong buhay.
palad, bumubuhos ng Yahweh, Yahweh. Sa ngalan niya'y may kagalingan. Yahweh, Yahweh. Sa Kanya'y may tampay. Yahweh, Yahweh. Sigaw ng lahat na kilala. Yahweh, Yahweh. Pagpapalay
sins. We thank you, Lord God, sa kanunay pagubad sa amuha, Lord God. Sa matag-adlaw na mo, Lord God, ipalayo mo sa mga disgrasya, Lord God, sa mga kakulian sa palibot, Lord God. Ikaw nag-ubad sa mga, Lord God, ikaw nag-protect sa mga, Lord God. Yes, Lord God. We deserve, God, we give you back all the glory, Lord, the honor, the adoration, the alamang,